Alors السلام عليكم، مرحبا بكم مرة اخرى مع exercice اخر، mais cette fois concernant la consommation de la matière organique ou bien la dégradation de la matière organique. Alors غنشوفوا l'exercice ديال 2016 normale filière PC. غير هو بالنسبة سواء بالنسبة لل PC ولا بالنسبة ل SVT، c'est la même chose، donc نفس l'exercice غيدار بنفس الطريقه. la différence اللي كاينه، c'est seulement au niveau ديال les points، على مستوى النقط فقط والاسئلة والتوزيع ديال الاسئله. اما نفس الحاجه، ممكن ان نفس la question ou bien نفس l'exercice تلقى عند PC وتلقى عند SVT، ما كاين حتى شي مشكل لان نفس l'unité ونفس ال programme. مزيان، alors غنشوفوا دابا هذا l'exercice هذا concernant la dégradation de la matière organique. غير هنا من عندنا من اليمين لليسار. غادي نطريطيو هاد l'exercice d'une manière simple ونشوفوا surtout نشوفوا الطريقة ديال الاجابه، كيفاش اننا نوصل الاجابات، و quelques techniques، par exemple la comparaison، la déduction، et cetera. Alors on commence l'exercice. Afin d'étudier l'effet du manque d'exercice sportif et du tabagisme sur les réactions responsables de la libération de l'énergie au niveau des muscles squelettiques striés, on propose l'étude des données suivantes. Le manque d'exercice sportif chez l'homme augmente sa fatigabilité. هنا كاينين des termes اللي حنا خصنا نركزوا عليهم. donc هنا عندنا la fatigabilité، l'augmentation de la fatigabilité ملي كتجينا من le manque d'exercice. ce qui est normal هو ان l'exercice خصو يكون دائما، كل واحد منا خصو يكون كيدير l'exercice، alors que le manque d'exercice augmente la fatigabilité. هنا la problématique normalement. Alors toujours les exercices كيكون عندنا واحد المشكل، une problématique، et après on cherche la solution. Pour expliquer l'origine de cette fatigabilité، هما غيبداو دابا يدوزو لنا باش اننا نقلبوا على الحل او la solution de cet exercice ou bien de cette problématique. Pour expliquer l'origine de cette fatigabilité, une comparaison de certaines caractéristiques des mitochondries a été effectuée chez deux personnes, l'un entraîné. Donc هنا باش نشوفوا la différence، غنشوفوا جوج ديال les personnes، واحد entraîné، donc l'un entraîné pour un exercice physique de puissance donnée et l'autre non entraîné. Donc on a deux personnes، عندنا واحد اللي تيدير l'entraînement alors que l'autre non entraîné. Le document 1 résume les résultats obtenus alors que le document 2 donne les résultats de la comparaison de la production d'acide lactique et la consommation de dioxygène chez deux personnes. Alors, on a le document numéro 1، voilà. Donc, هذا هو document 1. Alors, document numéro 1, document numéro 2. Document numéro 1, on a la comparaison entre personnes entraînées et une personne non entraînée, mais concernant le volume total mitochondrial par rapport au volume de la cellule musculaire et aussi l'activité des enzymes mitochondriales. واخا يكون عندنا les mitochondries، واش هاد les enzymes mitochondriales ils sont actives ou non. L'autre، عندنا la libération de l'acide lactique et la consommation de dioxygène. يعني normalement انا بمجرد ما غنشوف هاد les deux documents هادو، هاد les données، شنو غنفكر؟ puisque عندنا ركزونا على la mitochondrie، la mitochondrie c'est le siège de la respiration cellulaire. اذا غنقلب واش شكون فيهم اللي تيدير la respiration cellulaire comme voie métabolique. وبطبيعة الحال ملي كنشوف l'acide lactique، c'est la fermentation lactique. Mais n'oublie pas هاد les remarques. انا هنا راه بطبيعة الحال درت ليها لونتها، mais في l'exercice راه ما كتبانش ملونه، يعني خصك تركز مزيان مع les remarques، puisque هاد les remarques راه هما اللي كيساعدونا في les réponses. Alors remarque، le phénomène de la fatigue musculaire est lié à la baisse donc la baisse des réserves d'ATP. يعني ها الاشكال فين كاين، au niveau des fibres musculaires. حيت علاش؟ بحال عندنا واحد المشكل وحنا تنفكوا الخطوط ديالو دقه دقه. حنا المشكل اللي عندنا هو l'augmentation de la fatigabilité à cause de l'absence ou bien le manque d'exercice sportif. Mais هنا شنو عطاونا في هاد remarque؟ بان هذيك la fatigabilité راه عندها علاقه، راه عندها une relation avec le manque d'ATP ou bien la baisse des réserves d'ATP. اذا حنا خصنا نقلبوا المشكل دابا اللي بقى عندنا ماشي هو la fatigabilité، pardon، la fatigabilité عرفنا المشكل ديالو كيجي من. Le manque ديال l'ATP. ولكن خصنا نقلبوا على منين تيجي هاد le manque ou bien هاد la baisse des réserves d'ATP. Donc غنرجعوا la question، نشوفوا شنو مطلوب. Alors, en exploitant les données de documents 1 et 2, expliquer l'augmentation de la fatigabilité observée chez la personne non entraînée. هنا في les questions، حتى les questions ال traitement ديالهم خصنا نركزو مزيان. اصلا تيعطيهم لكم بحال هاد الشكل هذا en gras. تلاحظوا معايا، نبدل ال marqueur. هنا عطاونا en exploitant voilà. Alors عطاونا en exploitant، يعني عندنا خصنا l'exploitation ديال هاد les documents هادو، عاد après كتجي l'explication. Alors هنا شحال؟ هنا عندنا deux questions. هاد la question هادي عندنا deux sous-questions. La question الاولى c'est l'exploitation des données. L'exploitation des données، وهنا puisqu'on a une comparaison entre deux personnes, donc l'exploitation sera sous forme de comparaison. Et l'explication بطبيعة الحال de quoi؟ L'explication de l'augmentation de la fatigabilité. حنا قلنا بان جزئيا la réponse لقينا l'augmentation de la fatigabilité، السبب ديالو c'est l'augmentation، pardon، c'est la diminution de taux ou bien la concentration d'ATP. Alors يكفي اننا d'après هاد les documents نبينو شنو السبب ديال le manque ou bien la baisse de réserve énergétique، وهنا غادي نفسر automatiquement هذيك l'augmentation de la fatigabilité. Alors نرجعوا les documents. Document numéro 1، في la comparaison عندنا حاجة اللي هي مهمه، واحد الحاجة اللي هي مهمة نركزوا عليها ديما في la comparaison. كناخذوا الحاجة العادية وتنقارنوا بها الغير العاديه. حنا عندنا هنا deux personnes، واحد entraîné والاخر non entraîné. Alors هذاك la personne entraînée راه هذا هو العادي، لان قلنا كلشي خصو يدير l'entraînement normalement، mais la personne non entraînée هذه هي la personne اللي ماشي عاديه. Alors شكون اللي غنقارن دابا؟ غنشوفوا شنو اللي وقع عند la personne entraînée par rapport à la personne entraînée. هاد الطريقة هذه الا بغيتو les réponses ديالكم في الوطني يكونوا exactes، يكونوا مضبوطين، donc خصنا نمشيو بهاد العقلية هذه، لان عندي بحال كما تنقول بحال ال cas ديال ديك التجربة الشاهد. ها هي التجربة الشاهد، هنا la personne entraînée هو normal، mais la personne non entraînée هي اللي ماشي normale. Alors شنو اللي وقع عند la personne non entraînée par rapport à la personne entraînée؟ نشوفوا d'après le document numéro 1. Alors d'après هذا document numéro 1، عندنا déjà le volume total ديال les mitochondries chez la personne entraînée 11، alors que chez la personne non entraînée on a tout simplement 5%. L'activité des enzymes mitochondriales, cette activité est plus importante chez la personne entraînée alors qu'elle est faible chez la personne non entraînée. La même chose هنا بالنسبة parmi les fautes اللي تديروا في la comparaison، راه ما يمكنش تجي لهنا par exemple عند la personne. هادو من بين الاخطاء اللي لقيناهم في التصحيح ديال الوطنيات وقيته باش كنا كنديروا la correction ديال هاد l'examen هذا، تلقاو بان la plupart ديال les élèves شنو تيديروا؟ تيقارنوا، تيديروا la comparaison ما بين l'acide lactique مع l'oxygène. Impossible. ملي تنبغي نقارن كنقارن جوج الحوايج اللي هما من نفس النوع، الاكسجين مع الاكسجين مثلا، ستيلو مع ستيلو، كتاب مع كتاب. ما يمكنش تقول لي نقارن ستيلو والكتاب، راه c'est tout à fait différent بطبيعة الحال، وما غيعطونا حتى شي افاده. Alors هنا شنو غنشوف؟ انا اللي كنقارن، la comparaison هنا concerne la personne entraînée، la personne non entraînée، وبالضبط اشنو اللي وقع عند la personne non entraînée. Alors ملي كنشوف la personne non entraînée، نشوفوا l'acide lactique وكنستعمل داكشي اللي غنكتب، حيت نتوما الاغلبية عنده، surtout بالنسبة les bio، عنده question غير ديال الكتابه. شنو غادي يكتب؟ اشنو كتكتبوا؟ هما les données كلهم تيكونوا عندنا. بالنسبة les données، voilà، sélectionner. Alors بالنسبة les données هما كلهم تيكونوا عندنا هنا، كلهم تيكونوا عندنا في ال document. Donc chez la personne entraînée, qu'est-ce qu'on observe؟ On observe que هذا شنو هو؟ La quantité d'acide lactique produit en millimole، l'unité ما نساوهاش. Donc شنو وقع ليها؟ نزلت la personne، pardon، تنشرح حتى عييتو وانا درت العكس. La personne entraînée، يعني نقارن la personne non entraînée. Donc chez la personne non entraînée شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان ولا كيستهلك واحد ال concentration قليله ديال الاكسجين، alors ولا تي libérer واحد la concentration اللي هي ولا واحد la quantité اللي هي كبيرة ديال l'acide lactique. Donc chez la personne non entraînée par rapport à la personne entraînée, on observe une augmentation de la quantité d'acide lactique produit et une baisse de la consommation du dioxygène. On observe l'augmentation de la quantité d'acide lactique، يعني تزاد عنده. La quantité ديال l'acide lactique تزادت، ولا كي libérer l'acide lactique بزاف، ونقصت عنده la consommation ديال l'oxygène. وهادشي غنشوفوا التداعيات ديالو. Alors نشوفوا les documents بجوج. La personne citée explique l'augmentation de la fatigabilité observée chez la personne non entraînée. راه ملي كندير comparaison ديال الاول مع ال comparaison ديال الثاني، déjà راني جبت نص نقطه، يعني غير la comparaison، مازال ما استعملت لا cours لا حتى حاجه. دابا انا ندوز l'explication. هنا بطبيعة الحال la personne non entraînée عنده ال pourcentage ديال les mitochondries، ديال ال volume total des mitochondries ضعيف، عنده l'activité des enzymes mitochondriales ضعيفه، ça veut dire ما كيستعملش principalement la respiration cellulaire، et en même temps عنده une baisse au niveau de la consommation de dioxygène, ce qui prouve que il n'utilise pas principalement la voie de la respiration cellulaire, mais il utilise principalement la voie de la fermentation lactique, puisque le volume ou bien la quantité d'acide lactique produite est très élevée. هنا puisque يستعمل la voie de la fermentation lactique et on sait bien que cette voie كتعطينا واحد la productivité énergétique اللي هي faible. هادشي اللي عطانا la baisse des réserves d'ATP selon la remarque, ce qui entraîne une augmentation de la fatigabilité musculaire. وحنا جاوبنا على هاد la question الاولى هذه، ولكن جاوبوا عليها بالعقل وبالدقه. وهكذا ملي كتعطي la réponse بهذه الطريقة هذه، راه ما يمكنش يكون عندك خطا اصلا، لان les données انت وانت كتجاوب تيبان لك بان هذاك الشيء اللي كتكتب راه منطقي، وراه تيبان لك التناسق في الافكار وكيتماشى مع داك الشيء اللي درتي في ال cours. Donc هكذا غتعرف راسك بان راه la réponse اللي كتعطيها صحيحه ولا ما صحيحاش. Alors voilà, concernant بالنسبة la réponse، كنبداو ب la comparaison. هنا داكشي اللي قلنا، غير باش حتى نتوما بالنسبة اللي غيكتب la réponse، هادو ce sont des éléments de réponse ديال الوطني، ولكن راه ماشي بالضرورة غتكتب بهاد la façon هادي. كما كنقولوا، هادشي اللي شرحت من قبل هو اللي غادي تمشي معاه. غتكتب الا هذاك الشيء كتبتيه وكتبتيه بطريقة صحيحه، راه هذيك هي la réponse، راه ماشي بالضرورة تكون la comparaison بهاد الطريقة هذه. Donc par rapport à l'individu entraîné, on observe chez l'individu non entraîné une diminution du volume global des mitochondries accompagnée d'une réduction de l'activité enzymatique mitochondriale. C'est normal، شحال من واحد يقول لك واش انا غنكتب بهذه الطريقه؟ اسيدي، راه ما مطلوبش منك تكتب انت هكذا حرفيا، المطلوب هو توصل نفس الفكرة بالطريقة ديالك. وكما قلت لكم، راه هادوك les termes اللي غادي نستعملوهم، الكلمات اللي غادي نستعملوهم في réponse، راه déjà مكتوبين عندكم في les documents، يعني حتى دوك les fautes d'orthographe حاولوا انكم تفاداوهم. Une augmentation de la quantité d'acide lactique produite accompagnée d'une baisse de la consommation d'oxygène. Mais لاحظوا هنا في le départ شنو عندنا، شنو عطاونا. Par rapport à l'individu entraîné, on observe chez l'individu non entraîné. Donc, ضروري la comparaison. اشنو كنلاحظ عند le non entraîné, pardon. Voilà, l'individu non entraîné, mais par rapport à l'individu entraîné. Et l'explication, le non entraîné utilise principalement، علاش كنقولوا هاد principalement؟ هادي راه مهمة بزاف، هاد le terme principalement غادي نركزوا عليه مزيان الله يرضي عليك، لان سواء الاول ولا الثاني راه كيستعملوا les deux voies، راه ما كاينش شي واحد كيستعمل غير واحد la voie، sauf الا كان عنده شي erreur ولا شي maladie et cetera. Donc كيستعملوا la voie ديال la fermentation وكيستعملوا la voie ديال la respiration، غير اما il va utiliser principalement la voie de la respiration وهنا كتكون l'énergie produite est élevée, ou bien il va utiliser principalement la voie de la fermentation et en même temps la voie de la respiration cellulaire. C'est pour cela qu'on utilise ce terme. Donc le non entraîné utilise principalement la voie, pardon, la voie anaérobique comme source de renouvellement ou bien de régénération d'ATP. Ou en cas عقدت لك هذه الكلمة هذه، تقدر تستعملها comme source de production d'ATP, ce qui entraîne une faible productivité d'ATP et ce qui augmente ou bien ce qui va aboutir à l'augmentation de la fatigabilité. وهادشي هادو les données اللي خصهم يكونوا في la réponse ديالك. وانت بطبيعة الحال غتكتب بالطريقة ديالك، والمصحح هو راه غيقرا داكشي اللي كتبتي، à condition انه يتضمن الجواب الصحيح. نشوفوا دابا la suite. Alors ندوزو la suite ديال l'exercice. Pour mettre en évidence l'effet du tabagisme sur l'effort musculaire. هنا ال tabagisme، دابا غندوزو للمشكل ديال التدخين، اشنو التاثير ديال التدخين على l'effort musculaire ولا رده الفعل ديال العضلة بطبيعة الحال. Donc un groupe d'élèves fumeurs a été soumis à un test. De l'endurance. هي l'endurance هي القدرة على التحمل. Donc هنا ce test consiste à courir avec une vitesse qui croît progressivement de 1 km par heure toutes les 2 minutes jusqu'à la fatigue totale. Ceci permet de déterminer la vitesse maximale anaérobie, pardon, aérobie, exprimant le volume maximal de dioxygène consommé par l'individu testé. Le document 3 représente les résultats en unité arbitraire obtenus chez ce groupe d'élèves comparé à un groupe témoin composé d'élèves non fumeurs. هنا عندنا deux groupes d'élèves. عندنا واحد ال groupe ديال les fumeurs وعندنا واحد ال groupe ديال les non fumeurs. هنا غنرجعوا عاود للفكرة نفسها الاصليه. شنو هو la normale؟ واش la normale هو يكون fumeur ولا non fumeur؟ بطبيعة الحال ال normal هو يكون non fumeur. Alors هنا يعني دائما ملي غادي نقارن، غنقارن les fumeurs par rapport aux non fumeurs. En utilisant le document 3, c'est la question, en utilisant le document 3, comparer l'endurance des élèves fumeurs et à celle des élèves non fumeurs. هنا en utilisant، لاحظوا معايا، دائما هنا deux questions، وهنا l'avantage هو ان في الوطني كيتعطاكم هكذا، تيكونوا en gras، مكتوبين en gras. La question الاولى, c'est l'utilisation du document. Puisque le document concerne VMA. Mais la question تاعنا, c'est la comparaison de l'endurance. Alors tout d'abord, خصنا نعرفوا بان شنو هي la relation ما بين l'endurance et le VMA. Donc قد ما كانت ال VMA élevée, ça veut dire que l'endurance غتكون élevée. قد ما كانت ال VMA faible, l'endurance راه غتكون faible. نرجعوا la comparaison ديال ال document. اشنو كنلاحظوا عند les non fumeurs؟ Alors هنا les non fumeurs، لاحظوا معايا la vitesse max، ها VMA, elle est très élevée, elle dépasse 15,5, c'est presque 16 PA. Par contre, chez les fumeurs، ملي كندوز عند les fumeurs، شنو تلقى؟ تلقى بانها هبطت ويلا تقريبا في واحد 14,5 PA. Donc هذه la comparaison. Chez les fumeurs, on observe que VMA est tout simplement de 14,5 PA par rapport au non-fumeur qui est de 16 PA. Alors, l'endurance chez les non-fumeurs est plus élevée par rapport à celle chez les fumeurs, ou bien l'endurance chez les fumeurs est faible par rapport à celle chez les non-fumeurs. غنكون جبت واحد نص نقطة بكل بساطة، لأن هنا عبارة عن comparaison. Donc il s'agit de comparaison tout simplement. Donc chez les élèves fumeurs, la VMA est estimée à 15,8 PA. هاد 15,8 ماشي بالضرورة نتوما غتكتبوا 15,8 PA، لان حتى ملي واخا كتنزل ما غاديش طيح لنا في هذيك la valeur exacte. Donc كتعطيها بشكل تقريبي، ملي تنقولوا 15,8 ولا 16، donc 16 راه بحال بحال. Alors qu'elle est de 14,5 PA chez les non fumeurs, d'où la faible endurance des fumeurs par rapport à celle des non fumeurs. بالعربية تاعنا هو ان هذوك les fumeurs راه l'endurance عندك، خصك توصل هاد l'information بان les fumeurs عند، pardon, l'endurance عند les fumeurs راها ضعيفة par rapport مع l'endurance عند les non fumeurs. هادوك مجهدين، هادوك مسوفلين عليهم كما تنقول. وبغينا نعرفوا علاش هاد، منين جا هاد السفل هذا ولا هاد l'endurance. نشوفوا دابا la suite ديال l'exercice. Alors بالنسبة la fumée de la cigarette، donc هنا كان عندنا اشكال هو ان هادوك عندهم مسوفلين، donc l'endurance عندهم مرتفعة عند les non fumeurs par rapport aux autres. Alors دابا بغينا نعرفوا المشكل والتاثير ديال les cigarettes بالضبط. Donc la fumée de la cigarette contient le monoxyde de carbone. Alors هنا عندنا هات، ها هو السم، هو هذا monoxyde de carbone qui se fixe sur le même site de fixation des dioxygènes au niveau de l'hémoglobine. هنا الله يرضي عليكم، راه واحد défaut خايب تيطيحوا فيه les élèves. تتحاولوا انكم تشوفوا les documents، تحاولوا تزربوا la question، انكم تجاوبوا على la question بلا ما تقراو المعطيات مزيان. وهنا l'importance ديال les données، l'importance ديال المعطيات هي اللي كتسهل علينا l'exercice كامل. Alors بالنسبة les données اللي عطاونا هنايا، قال لك بان هاد CO كي se fixe sur le même site de fixation des dioxygènes au niveau de l'hémoglobine. مزيان، CO كيتفيكسا لينا في البلاصة اللي كيتفيكسا فيها الاكسجين au niveau ديال l'hémoglobine. اشنو هو l'hémoglobine؟ L'hémoglobine هو اللي responsable على le transport ديال الاكسجين، هو اللي كاين في الكريات الحمراء au niveau ديال les globules rouges. Donc هاد l'hémoglobine تينقل لينا، normalement تينقل الاكسجين، alors que. ملي كي CO حتى هو، puisque حتى هو فيه الاكسجين، ملي كيتفيكسا في البلاصة ديال la fixation ديال dioxygène، شنو غيوقع هنا؟ غتنقص la quantité d'oxygène transportée بطبيعة الحال، لان elle a été remplacée par le monoxyde de carbone. Le document numéro 4 présente les résultats de mesure de la quantité de monoxyde de carbone transportée dans le sang et la quantité de dioxygène fixée. هنا كنشوفوا او عطاونا هنا la quantité ديال ال dioxygène و la quantité ديال ال monoxyde de carbone. Voilà, chez des élèves fumeurs et des élèves non fumeurs. Le document 5 montre le site de fixation du monoxyde de carbone au niveau de la chaîne respiratoire. Alors, on a le document numéro 4. غنمشيو directement document numéro 4، نشوفوا بعدا اشنو هما، pardon. Alors نشوفوا بعدا شنو هما المعطيات اللي عندنا في هذا ال document numéro 4. عندنا les non fumeurs et les fumeurs. Donc à la comparaison بعدا عندنا la quantité de dioxygène en millilitres par gramme de l'hémoglobine، وعندنا la quantité de monoxyde de carbone في le sang. عند les non fumeurs شنو تلاحظوا par rapport مع les fumeurs؟ Donc la quantité de dioxygène عند les non fumeurs شحال؟ 1,3، هنا 1,2، يعني ناقصه la quantité de dioxygène، mais في le sang ديالهم la quantité de monoxyde de carbone هي اللي طالعه par rapport عند les non fumeurs. Donc نقص عندهم la quantité. Document 4 كيقول لنا بان راه ناقصه la quantité d'oxygène وطالعه عندهم la quantité de monoxyde de carbone. Document numéro 5, c'est simple، هذا باين، هذا خصك اصلا تكون عارفو، وحتى c'est la phosphorylation oxydative. حتى اللي ما عرفوش، راه déjà نزلت la vidéo ديال la phosphorylation oxydative détaillée ب les détails ديالها، ب les étapes ديالها، وهما نفسهم اللي غادي نستعملوهم هنا في la réponse على هاد les deux questions اللي جايين من بعد. يعني presque واحد 3.5، تصور معايا، 3.5 كلها كاينه غير في la respiration، pardon، غير في la phosphorylation oxydative. وكما قلت لكم راه كاين la vidéo ديالها في la chaîne. نشوفوا la remarque. ديما قلنا هذوك les remarques ما نساوهمش. انا هنا درتهم دائما تلونهم غير باش نتوما تعرفوا الاهمية ديالهم. في الوطني راه ما غتلقاوهمش ملونين، mais une fois تشوف une remarque عرف بان راه l'utilisation ديالها راه ضروري غادي تستعملها في la réponse ديالك. Alors هنا la remarque: l'hémoglobine est une protéine qui se trouve dans les globules rouges. شرحوا لنا الدور ديال l'hémoglobine. Cette protéine joue un rôle important dans le transport du dioxygène vers les cellules. Alors l'hémoglobine هو قلنا la protéine، واحد ال protéine اللي كاين au niveau ديال les globules rouges وكينقل لنا ال dioxygène O2، mais en cas كانت le monoxyde de carbone غيتفيكسا au lieu ديال الاكسجين، donc غادي تنقص la quantité d'oxygène transportée. La question. Donc, à l'aide des documents 4 et 5, expliquez comment agit le monoxyde de carbone sur le fonctionnement de la chaîne respiratoire et sur les réactions de libération d'énergie au niveau des mitochondries chez les élèves fumeurs. هنا c'est simple، وكما قلت دائما غترجعوا اللي مازال اللي ما عرفش، اللي ما ضبطش la phosphorylation oxydative يضبط la phosphorylation oxydative، لان l'exercice اللي غادي يكون في la consommation ديال la matière organique راه واحد النسبة كبيرة من تكون في هاد la phosphorylation oxydative، لان هي l'étape la plus importante في la production ديال l'ATP. انا غنعطيها هنا بواحد la manière اللي هي simple. شنو تيوقع؟ NADH plus FADH2 تدير لهم واحد la réoxydation au niveau ديال la membrane interne. هذيك la réoxydation ديالهم بطبيعة الحال، donc هنا هذيك la réoxydation ديالهم هي اللي كتعطينا هاد les électrons. Les électrons sont transportés à travers la chaîne respiratoire بطبيعة الحال selon un potentiel redox croissant من الصغير للكبير pour atteindre l'accepteur final, l'oxygène O2, qui sera réduit en H2O. Mais au cours du transfert des électrons, تتكون واحد la libération ديال واحد l'énergie qui permet le pompage des H+ de la matrice vers l'espace intermembranaire. Alors هذوك les H+ فاش كيمشي vers l'espace intermembranaire تيدير عندنا واحد l'augmentation de la concentration de H+ au niveau de l'espace intermembranaire. Donc là, on parle d'un gradient protonique. هذا ال gradient protonique هذا شنو تيوقع عليه؟ La cellule ما خصش يبقى عندها ديك la différence de concentration de part et d'autre de la membrane، donc هادوك les H+ خصهم يرجعوا لينا vers la matrice. Voilà, donc هاد les H+ باش يرجعوا vers la matrice خصهم يدوزو à travers، غيدوزو لنا à travers واحد la sphère اللي هي sphère pédonculée. هنا عندنا l'ATP synthase، واحد l'enzyme هو l'ATP synthase qui permet la phosphorylation de l'ADP. Voilà la phosphorylation de l'ADP, ce qui entraîne la synthèse de l'ATP. هذا الاساس، هذه la phosphorylation oxydative. حنا المشكل اللي عندنا شنو هو؟ المشكل اللي عندنا؟ هو في le monoxyde de carbone. Arrêt du transfert des électrons. لاحظوا les données راه تيعطوهم لكم. اشنو تيدير هذا monoxyde de carbone؟ Monoxyde de carbone تيمشي كيتفيكسا مباشره، كيتفيكسا لينا على au niveau ديال ال complexe numéro 6. Une fois كيتفيكسا على ال complexe numéro 6، حنا تنعرفوا بان داك le complexe numéro 6 هو تما فين كيتفيكسا الاكسجين اللي هو l'accepteur final des électrons. Alors la fixation ديال CO au lieu de O2 au niveau du complexe numéro 6 va entraîner l'arrêt du transfert des électrons. Donc il va entraîner l'arrêt du transfert des électrons. Alors on n'aura pas de pompage de H+ vers l'espace intermembranaire, on n'aura pas de gradient protonique. Alors on n'aura pas en même temps le retour de H+ à travers la sphère pédonculée. Donc vers la fin, il n'y a pas de production d'ATP. Et voilà la réponse. C'est simple. شديت هذوك les étapes ديال la phosphorylation oxydative، مشيت قلبت على المشكل فين كاين، لقيت بان المشكل هو ان هذا ال monoxyde de carbone غيتفيكسا au niveau ديال ال complexe numéro ou bien le transporteur numéro 6، هذاك تما تبلوكا. Donc كاع هذوك les étapes كنلغيهم، وها هي la réponse ديال هاد la question هادي. Donc maintenant j'ai expliqué comment le monoxyde de carbone agit sur la production de l'ATP. Donc, là, la réponse par rapport aux élèves non fumeurs, on observe chez les élèves fumeurs une diminution du volume de dioxygène fixé à l'hémoglobine et une augmentation du volume de monoxyde de carbone transporté par le sang. C'est simple. Document الاول درنا له la comparaison، جبنا نص نقطه ديالنا وبحاجه سهله، و les termes اللي مستعملين راه كاينين غير au niveau ديال les documents. La fixation du monoxyde de carbone sur le complexe T6 arrête le transfert des électrons à travers le complexe de la chaîne respiratoire, absence des gradients des H+, ou les gradient protonique, arrêt de la production d'ATP par les sphères pédonculées. اشنو هما les étapes de la phosphorylation oxydative؟ تنشدهم تنلغيهم لان وقع عندي واحد l'arrêt ديال transfert des électrons. Et voilà la réponse ونقطه. وهنا راه مشكل، راه انتم كتخليو في الامر شويه. غنمشي غنضبط la phosphorylation oxydative وغتلقاو بان la plupart des exercices راه فيهم هذيك la phosphorylation oxydative. نشوفوا la suite ديال l'exercice. Alors les fumeurs ne plaignent souvent pardon voilà souvent de crampes musculaires. ال crampe musculaire هو تنقول ماشي هو التشنج العضلي. هذوك les crampes تنسموهم بالعربيه الصلابه الجاتيه. هو فاش كتشد لينا ديك، حنا كنقولوا claquage، راه ماشي هو ال claquage، ولكن هذا اللي كنسموه claquage، فاش كتشد لينا العضله ديالنا، هادو هما les crampes musculaires. Alors pour expliquer l'origine de ces crampes، بدنا نعرفوا شنو هو المشكل اللي كيتسبب لنا في هاد les crampes هادو. On a mesuré chez des élèves fumeurs et d'autres non fumeurs la concentration sanguine de l'acide lactique et de pH. Donc هنا واحد la relation غتعاود تبان جديده، c'est la relation entre l'acide lactique et pH. Acide pH و pH كتحدد لنا l'acidité بطبيعه الحال ديال la solution sanguine au niveau du sang veineux portant des muscles avant et après un exercice physique. Les résultats de ces mesures sont présentés dans le document numéro 6. عندنا document numéro 6. نشوفوا la question après نرجعوا لل document numéro 6. En exploitant، ها احنا باقي مازال زايدين فيه، en exploitant le document numéro 6 et en vous basant l'utilisation sur vos réponses précédentes ديال la question اللي من قبل اللي شفنا فيها l'arrêt ديال le transfert des électrons, donc on n'aura pas de production d'ATP selon la voie de la respiration cellulaire. Voilà, expliquer la faible endurance et les crampes musculaires fréquentes chez les élèves fumeurs. هنا شنو l'explication ديالها؟ L'explication غتكون ديال la faible endurance هي المشكل الاول اللي مطروح عندنا حنا في l'exercice، خصنا نجاوبوا عليه في la dernière question، والمشكل ديال les crampes musculaires. Donc هادي نشوف l'explication ديالهم، mais avant tout ça غنرجعوا بعدا نشوفوا ال document numéro 6 اشنو تيقول. Alors بالنسبه لل document numéro 6، عندنا هنا l'acide lactique au niveau ديال du sang veineux و pH du sang veineux. عندك avant l'effort musculaire كان عندهم 50 milligrammes par litre بجوج، mais après l'effort musculaire شحال لقينا في l'acide lactique؟ 150. شحال لقينا عند les fumeurs؟ 500. pH 7.4. Les non-fumeurs شحال؟ 7.38، يعني presque تقريبا هذيك 7.4، alors que pH عند les fumeurs هبطت بزاف، 7.35، مشات l'acidité. علاش؟ لان c'est normal، كاين عندنا واحد l'augmentation ديال l'acide lactique acide، يعني pH غتهبط. Donc هاد l'augmentation ديال l'acide lactique سببت لينا في la diminution ديال ال pH، donc l'acidité ديال l'océan. وهنا la relation اللي كاينه واللي خصنا نعرفوها دابا، هذه اللي خصها تبان لينا، بان l'océan ملي تيولي acide، يعني pH ديالو كتنزل، كيولي acide، هنا كيتزادوا les crampes. هادشي اللي كيتسبب لينا في les crampes. En plus de ça, le manque ou bien la baisse des réserves énergétiques ديال l'ATP، هادشي اللي كيتسبب لينا في l'endurance. لان من قبل قلنا بان السبب ديال هذاك l'endurance et cetera هو l'énergie كتنقص. علاش l'énergie كتنقص؟ لان كما شفنا في la question précédente، عندنا l'arrêt ديال le transfert des électrons، يعني la synthèse de l'ATP à travers la voie de la respiration cellulaire يكون faible. علاش؟ حيت le monoxyde de carbone se fixe à la place de dioxygène. Alors شنو غيدير ال muscle هنا؟ هو il a besoin d'un apport énergétique. شنو غيدير؟ غادي يعتمد بزاف على la voie ديال la fermentation lactique. La voie ديال la fermentation lactique غتعطينا واحد la quantité اللي هي très élevée ديال l'acide lactique، pH ديال l'océan غتهبط و l'énergie غتكون ضعيفه. هادشي اللي كي explique لينا la faible endurance وكي explique لينا كذلك les crampes musculaires. Alors voilà, donc après un effort musculaire, on observe chez les fumeurs une augmentation importante de l'acide lactique et une diminution remarquable du pH au niveau du sang veineux portant des muscles. Comparaison simple. Alors نشوفوا la réponse. Alors la réponse، ركزوا معايا مزيان. هنا شحال من واحد تيقول لك هذاك الشيء راه la partie الاولى راني قلتها في la réponse من قبل، ما كاينلاش انني نعاودها دابا. انت كتشوف جوج النقاط عباد الله، جوج النقاط في الوطن. وهنا بالنسبه ل PC راه المعامل 5 ولا كانت SVT راه المعامل 7، وشوف القيمه ديال هذيك جوج النقاط. Ça veut dire بان راه غتعطي en détail من الاول حتى الاخر شنو يوقع، واحد explication générale باش انك تحصل على هذيك جوج النقاط. Alors هنا chez les fumeurs, le muscle reçoit une quantité importante de monoxyde de carbone au lieu de dioxygène. هذه عرفناها من ال document الاول ومن les données ديال l'exercice. ولكن après, في ال document الاخر عرفنا بان la fixation du CO sur le complexe T6, diminution de la synthèse d'ATP par la voie aérobie. احنا اختصرنا، لان la fixation de CO sur le complexe T6 كيدير l'arrêt ديال les électrons et cetera، donc vers la fin عندنا diminution de la synthèse de l'ATP par voie aérobique. Alors, كاينه une diminution, le muscle a besoin ديال واحد l'apport énergétique. Alors puisqu'il a besoin ديال هذاك l'apport énergétique، شنو غدار؟ L'utilisation de la fermentation lactique, production de l'acide lactique ou bien une grande quantité de l'acide lactique, ce qui va entraîner la diminution du pH du sang veineux portant des muscles. هنا غتنقص ال pH ديال le sang، diminution de l'activité enzymatique، لان une fois كتغير ال pH ديال le sang، l'activité enzymatique بطبيعه الحال غادي تغير l'activité ديالهم، donc cette activité va être diminuée. هنا une faible production d'ATP, ce qui va entraîner la fatigue et crampes musculaires. Et voilà, c'est simple. خصنا كاع les exercices نتعاملوا معاهم بهذه الطريقه. وإلا لاحظتوا من خلال l'exercice انا ركزت مزيان على les données، ركزت على les documents، تنحاول نقلب هذوك les documents اي حاجه غادي تفيدني، وتندير une relation مع ال cours اللي انا قريته من قبل. Alors الله يوفق، نتمنى يكون هذا الفيديو هذا فادتكم بزاف، ونتمنى la façon باش كدار l'explication ديال les exercices انها تكون efficace، لان تنحاول ان نعطي نتكلم بصفه عامه على les exercices en général، ماشي بالضروره نبقاو متمحورين غير هنا. غير ما تنساوش اللي خليكم نتوما، كاين اللي كيتفرج في la vidéo ما كيتابوناش في la chaîne، donc ما كديروش les j'aime، لان هذه l'observation كنلقاو les vues راهم تيكونوا بزاف، mais les j'aime و les abonnés ماشي بزاف. Alors باش اي واحد دار واحد المجهود، لان c'est normal كتبدا واحد المجهود باش ان تصايب واحد ال produit بحال هكذا، donc اي واحد دار واحد المجهود راه غيبغي التشجيع. التشجيع ديالكم نتوما هو انكم تابوناو، تبارطاجيو la vidéo et en même temps ما نساوش ديروا j'aime وتخلوا لنا شي commentaire في الاخر باش نعرفوا حتى حنا la façon كيفاش غادي نتعاملوا مع les autres exercices، وكذلك تشجعونا اننا نعطيو produit اخر. الله يوفق.